Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдион алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмцӕдисон ахастытӕ дарддӕр кӕндзысты. Дыууӕ бӕстӕты президенттӕн уыд кусӕгон фембӕлд. Фӕзындзӕнис нӕм мобилон бастдзинады дыккаг оператор ӕви нӕ? Куыд аскъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис ацы фарст? Фембӕлд сӕ фыдӕлты зӕххыл. Нӕ республикӕмӕ уазӕгуаты ӕрцыдысты туркаг ирӕттӕ. Ӕрыздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй. Ессентукийы уагъдцӕуӕг гом турниры боксӕй не взонг спортсментӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Знон уыд Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины кусӕгон фембӕлд. Дыууӕ бӕстӕты президенттӕ бафидар кодтой сӕ зӕрды, кӕй ис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмцӕдисон ахастытӕ дарддӕр дӕр кӕнын. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ӕрӕджыйы президентон ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты ӕндыгъд конкуренцийы уавӕры, фӕлӕ мидӕггагон политикӕйы процесстӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ республикӕйы разамынадӕн ӕнӕаивгӕ баззайдзӕнис Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы райрӕзты курс. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин ма ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодта Бибылты Анатолийӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр Уӕрӕсейы рдыгӕй ӕнӕаивгӕ уыдзӕн Хуссар Ирыстонӕн ӕххуыс кӕнын ӕдасдзинады социалон ӕмӕ экономикон райрӕзты фарстыты. Хочу поздравить с результатами выборов. Знаю, что вы горячий сторонник развития отношений с Россией по разным направлениям. У нас реализуется известный договор, который вы в свое время активно поддерживали. И очень рассчитываю на то, что под вашим руководством республика сделает все, что все, о чем мы договаривались в развитии, в реализации этого договора. У нас большие программы сотрудничества, мы знаем о их направлении. Это и вопросы безопасности, это вопросы экономического развития, взаимодействия, социальной сферы. Россия софинансирует очень много вопросов чисто социального характера. Мы и дальше планируем это все делать. Искренне признателен за те добрые слова, которые были направлены в мой адрес в связи с избранием президентом Республики Южная Осетия, вступлением в должность. Какие бы взгляды не были на решение внутриполитической проблематики, в любом случае курс остается неизменным, неизменным в сторону интеграции, сотрудничества с Российской Федерацией. И народ полностью это поддерживает. Бахъахъхъӕдтой се взаг ӕмӕ йыл дзурынц сӕрибарӕй. Нӕ республикӕмӕ та радон хатт фӕуазӕг сты туркаг ирӕттӕ. Се рцыды фӕлгӕтты уыдонӕн уыд фембӕлд нӕ университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттимӕ. Ныхас цыд хицӕн фарстыты фӕдыл. Сӕйраджыдӕр банысан ӕрцыд нӕ бӕстӕйӕн йӕ историон ном раздахыны фӕдыл референдум ауадзыны хъуыддаг. Фембӕлды уыд нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ дӕр. Туркаг ирӕттӕн хорз традици сси сӕ чысыл райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрвылаз дӕр ӕмӕ ма аз цалдӕр хатты дӕр ӕрцӕуын. Ахӕм ӕрцыды фӕрцы уыдон ӕввахсдӕр базонгӕ вӕййынц нӕ культурӕимӕ, хӕларадон ахастытӕ сын ис не мбӕстӕгтӕй бирӕтимӕ. Сӕ радон ӕрцыды фӕлгӕтты та туркаг ирӕттӕ сфӕнд кодтой паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттимӕ фембӕлын. Фембӕлды рӕстӕджы фыццаг рады дӕр банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацӕугӕ мӕйы референдум ауадзыны фӕстиуӕгӕн нӕ адӕм сарӕзтой историон къахдзӕф, нӕ адӕм ӕмӕ бӕстӕйӕн раздӕхтой сӕ фыдӕлты ном. Ирыстонӕн ӕддейӕ чи цӕры, уыцы ирон адӕм сӕрмагонд нысаниуӕг дӕттынц ирон ӕвзаг ӕмӕ национ традицитӕ зонынӕн, кӕд сӕ фыдӕлтӕ хуыздӕр цардагур Ирыстонӕй фӕлыгъдысты 100 азӕй фылдӕры размӕ, уӕддӕр бирӕтӕн сӕ бон ссис ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йыл ныр дӕр дзурынц сӕрибарӕй. Дзурын нӕ зӕгъын, ома куыд зӕгъон, мӕ ирон ӕвзагыл не рвӕссын, фӕлӕ уый мӕм ӕхсызгон кӕсы, мӕ фыд мӕ мадӕн алы хатт дӕр рухсаг уӕнт зӕгъын кӕй нӕ сахуыр кодта, уый тыххӕй. Уыдоны руаджы, ӕрмӕстдӕр мӕ мад мӕ фыды руаджы мах уый нӕ къах мидӕмӕ ӕрыппӕрстам мӕнӕ уатмӕ, хӕдзармӕ. Уӕд ӕрмӕст ирон ӕвзагӕй дзырдтам, ӕндӕр нӕ хӕдзары мидӕг ӕндӕр ӕвзаг дзурӕн нӕ уыди. Нӕ иу уый ныхасы мидӕг иу туркаг ӕвзаг куы загъта, уӕд уый нӕ иннӕ йӕ ирон. Ирон ныхас сдзырдта, ома мӕ та йӕ кӕрӕдзийы скодта. Ома ӕрмӕстдӕр бинонты руаджы, бинонтӕ тынг ацы хъуыддаджы бинонтӕм стыр хай хъӕуы уавӕр. Уазджытӕм хъусгӕйӕ бирӕтӕ дисы бафтыдта, мадӕлон ӕвзаг куыд хорз зонынц, уый. Бирӕтӕ ма цымыдис кодтой, куыд сын бантыст ӕвзаг бахъахъхъӕнын, уый. Ӕцӕгӕлон азӕй куыд ӕрцин кӕнӕм, гъер абон ӕм цы уазджытӕ ис, уыдон сӕрмагонд уазджытӕ сты. Уыдон ӕндӕр цинад хъӕудзысты. Уыдон махмӕ ӕндӕр зӕххӕй цыдысты. Мӕ уырдыг адӕм мах кӕрӕдзимӕ ӕрвитӕм салӕмттӕ. Мӕ ницы ӕхсызгондӕр та вӕййы, мӕнӕ абон хуызӕн куы сымбӕлӕм кӕрӕдзимӕ, кӕрӕдзимӕ куы фӕныхас кӕнӕм. Мӕ уынаффӕ кӕнын нӕ хъус уазджытӕ. Бынтон зӕронд дугты Туркимӕ хӕстӕ куыд уыдысты, уый нӕ зонын, фӕлӕ Адӕм иу хай Турчы куы рцарди, уӕдӕй ма махӕн нӕ бастдзинӕдтӕ ӕмӕ нӕ кӕрӕдзимӕ нӕ тырнындзинӕдтӕ кӕуылты уыдысты. Мах Темырболаты ном базыдтам Къуындыхаты Муссӕйы фыртӕй. Уый 1009 дыккӕгӕм азы уый ӕрласта йемӕ ма стыр бынаты куыста, министр иностранных дел Турцийы гыццыл хъуыддаг нӕ уыд. Уым бирӕ историятӕ и. Фӕлӕ гъеуӕдӕй фӕстӕмӕ махӕн нӕ бастдзинӕдтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц. Ирон филологийы факультеты декан Тыбылты Инга фӕндон бахаста, цӕмӕй туркаг ирӕттӕй ӕрӕрвитой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыдон ӕмӕ ирон ӕвзаг хуыздӕр сахуыр кӕной. Мӕ стыр бузныг зӕгъын сымахӕн, афтӕ кӕй ныгъуылд кӕнут уӕ мадӕлон ӕвзаг, мадӕлон ӕвзагыл кӕй дзурут, ӕнувыдӕй кӕй тырнут, цӕмӕй ӕрцӕуат Ирыстонмӕ ӕмӕ Ирыстоны фенат. Уый у ӕнахуыр диссаджы уарзондзинад дӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Тынг мӕ фӕнды ахӕм хъуыды бахӕссон, кӕд гӕнӕн ис, цӕмӕй Турчы мӕнӕ ирон диаспора ис, нӕ зӕгъгӕ, Турчы ирон диаспорайы чи архайы, йӕ къухдариуӕггӕнджытӕ чи сты, уыдон куы бацархаиккой, цӕмӕй Турчы ӕвзыгъд фӕсивӕд дӕр чи кӕй зӕгъгӕ кӕй ирон фӕсивӕд, уыдонӕй куы рырвитиккой иу, дыууӕ, ӕртӕ адӕймаджы ирон филологийы факультетмӕ, уӕд сӕ мах сахуыр кӕниккам ирон ӕвзагыл ноджы хуыздӕр дӕр дзурын, бацамониккам сын ирон ӕвзаджы грамматикӕ, ирон ӕвзаг, ирон адӕмы истори, ирон адӕмы, ирон ӕвзаджы истори. Ӕмӕ уӕд сымахӕн дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый пайда уаид. Цӕмӕй уазджытӕ хуыздӕр базонгӕ уой Хуссар Ирыстоны ӕрдзимӕ, уый тыххӕй сын балӕвар кодтой Саулохты Тамарайы чингуытӕй. Мӕ ахуыргӕнӕг Саулохты Тамара бирӕ азты фӕкуыста нӕ университеты. Ӕмӕ уый у диссаджы адӕймаг. Ӕмӕ нывтӕ систа Кельский озеройы тыххӕй. Хосы Кельский озеро у Ирыстоны бынӕттӕй сӕ рӕсугъддӕр. Махӕн уый тынг, тынг рӕсугъд нывтӕ ӕмӕ ректоры номӕй уын лӕвар кӕнӕм алкӕмӕн дӕр сымахӕй Хосы чингуытӕ. Ӕмӕ сӕм кӕсут ӕмӕ уӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕд Хуссар Ирыстоны. Тедеты Роза Устаты Зауыр информацион рауагъд абон. Ӕртӕ мӕймӕ нӕм фӕзындзӕнис мобилон бастдзинады дыккаг оператор. Ахӕм ныфс ӕвӕры компани «Иртел»-ы къухдариуӕгад. Кӕд ӕмӕ сын нӕ республикӕйы разамынады ӕрдыгӕй рахицӕн ӕрцӕуой финансон фӕрӕзтӕ, уӕд. Ныридӕгӕн уал уыдон ӕрластой ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. Компани «Иртел» арӕзт ӕрцыд 2010 азы. Уӕд нӕ республикӕйы къухдариуӕгад Уӕрӕсейы Федерацийы бастдзинады министрадмӕ куы бахатыд, цӕмӕй сын баххуыс кӕной Хуссар Ирыстоны территорийыл мобилон бастдзинады дыккаг оператор бакӕныны хъуыддаджы. Уый та фадат раттид монополи аиуварс кӕнынӕн ӕмӕ конкурентон ӕхсӕнад саразынӕн. Уӕрӕсейаг оператортӕ ӕрмӕстдӕр иуы бафӕндыд нӕ республикӕйы территорийыл кусын. Интерос была создана в 2011 году, и уже, значит, в 2011 начался завоз оборудования сотовой связи. Вот. С того времени, значит, государство не исполнило, значит, своих обязательств взамен на 25% акций. После чего мы, значит, своими силами, так как мы могли. Провели определенную работу. Ныры рӕстӕджы мобилон операторы куысты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад у 75 проценты бӕрц. Ӕрластой ифтонгад, уыдон нымӕцы коммутатор дӕр, кӕцы ныридӕгӕн у ӕвӕрд. Цалцӕггонд ӕрцыд корпоративон клиенттӕн лӕггӕдтӕ кӕныны офис. Хӕрзӕрӕджы ӕрластой дыууын нырыккон базӕйон станцӕйы. Монтажгонд ӕрцыд офис техникон кусджытӕн дӕр, кӕцытӕ кӕндзысты ифтонгад цалцӕг кӕныны куыст. Снова обратились в правительство Республики Южная Осетия о том, чтобы либо, то есть, чтобы они нас либо софинансировали, либо предоставили нам доступный кредит. Залогом выступало бы, значит, предоставленное нам оборудование. Вот. До сих пор ответа по этому вопросу нету. Мы дальше ведем, то есть, работу в направлении, чтобы хоть какими-то средствами, хоть своими, хоть там, ну, любыми средствами приблизить запуск сотового оператора Иртел. Мобилон оператор Иртел лӕггӕдтӕ ӕрӕмныхгонд цӕудзысты Уӕрӕсейы Федерацийы бастдзинады лӕггӕдты ӕргътӕм. Один тарифный план. То есть, допустим, абонентская плата составляет 400 рублей в месяц. Вот на эти 400 рублей у тебя получается, значит, безлимитное общение внутри сети в любое время суток. Это и звонки на домашние телефоны, и 2 гигабайта интернета. Вот. На сегодняшний день только один тариф. Вот. Хочу также сказать, что если государство будет оказывать ту помощь, которую мы от них значит, ожидаем, могу со всей ответственностью заявить, что в течение 2 лет значит, мы приблизимся, не то что приблизимся, наши цены, то есть это и услуги связи, и интернета, будут такими же, как и в Российской Федерации. Фыццаг этапы Иртел куыстӕй сифтонг кӕндзӕн 100 адӕймаджы. Йӕ лӕггӕдтӕй пайда кӕнӕн уыдзӕн 10 000 абонентӕн. Второй этап предполагает подключить к оптоволоконной сети интернет спальные районы. То есть это будет уже второй этап. Нами проводились также переговоры с российской стороной. И я думаю, что гигабит интернета в городе и в республике будет в этом оптоволоконном кабеле. Вот. Вопрос стоимости. Вот стоимость тоже предполагал я, что около 850 рублей, и по мере выплаты нами части кредита нашего, то есть будет снижена абонентская плата до 60, до 600-650 рублей, вот так. Кӕд ӕмӕ республикӕйы къухдариуӕгад компани Иртелӕн баххуыс кӕна финансон ӕгъдауӕй проект сыххӕст кӕнынӕн, уӕд нӕ республикӕйы территорийыл мобилон бастдзинады дыккаг оператор йӕ куыст райдайдзӕн 3 мӕймӕ. Ческъоты Регина, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Кармӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ уӕддӕр тырныдта фронтмӕ, райгуырӕн бӕстӕ знагӕй бахъахъхъӕнынмӕ. Хӕрисджыны хъӕуккаг Дзӕгъиаты Зауыр кӕд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты райдианы нырма къаннӕг уыдис, уӕддӕр ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайдта хӕстонтӕн фӕсчъылдымӕй лӕггад кӕныныл. Ис ын хорзӕхтӕ дӕр. Дзӕгъиаты Зауырмӕ фӕуазӕг нӕ исӕн къорд. 22 000 адӕймагӕй фылдӕр фӕцыдысты Стыр Фыдыбӕстон хӕстмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Уыдон ӕндӕр адӕмты ӕмрӕнхъ хъӕбатырӕй хӕцыдысты фашизмы ныхмӕ. Ис мингай историтӕ, хӕрзӕвзонг адӕймӕгтӕ, нырма сывӕллӕттӕ чи уыд, ахӕмтӕ куыд цыдысты хӕсты быдырмӕ. Ӕмӕ ахӕм сывӕллӕтты уӕхсчытыл ӕруӕз кодта фӕсчъылдымы уӕззау куыст. Хӕст куы райдыдта, уӕд Дзӕгъиаты Зауырыл цыд 11 азы. Цасфӕнды рӕстӕг ма рацӕуӕд дӕр, уымӕй нӕ рох кӕны, йӕ райгуырӕн хъӕу Хӕрисджынӕй фронтмӕ куыд цыдысты нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ ӕвзонг лӕппутӕ, фӕстӕдӕр та скъола каст чи нӕма фӕци, уыдон дӕр. Хорз хъуыды кӕны, хӕстмӕ чи цыд, уыдон ныййарджытӕ ӕмӕ хотӕ сӕ цӕсты сыг куыд калдтой ӕмӕ сӕ ӕнӕхъӕн хъӕуӕй куыд фӕндараст кодтой, уый дӕр. Куыд йӕ ӕмкарӕнтӕ, афтӕ Зауыры дӕр фӕндыд фронтмӕ фӕцӕуын. Фӕндыд ӕй фашистон Германы ныхмӕ тохмӕ йӕ хайбавӕрд бахӕссын, фӕлӕ йӕ йӕ кар нӕ амыдта, ӕмӕ уӕдмӕ урокты фӕстӕ тагъд кодта колхозы быдырмӕ хистӕртӕн баххуыс кӕнынмӕ. Асӕй стыр уыдтӕн ӕз. Мӕ 15 азы та мӕн яснӕвыстӕгъта. Мӕ куыстам мах. Колхозы кусӕг лӕппутыл ракодтой. Ах-иу сӕ фӕстӕ фестӕм, ала ам исет згъормӕйы рахызысты иуылдӕр. Акодтой сӕ. Тынг бирӕ фӕсивӕд уыди Турманели. Мӕ цӕ кодтой хӕснамаджы. Чи бакуыста, ти нал уыди. Мӕ сахъхъӕнтӕ куыстам мах. Колхозы куыстам, ххуыс кодтам колхозӕн, алы куыст кодтам, кӕргӕ кодтам. Хуым дӕр кодтам, алцы куы цытӕ цъейтӕ ластам, мустам, най кодтам. 30 азӕй фылдӕр Дзӕгъиаты Зауыр фӕкуыста электромеханикӕй Бекмары хъӕуы. Зӕрӕстон зӕххытӕ басӕттыны йӕ активон архайды тыххӕй 1957 азы хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны фӕскомцӕдисонты обкомы кады грамотӕйӕ. Ӕмӕ цалдӕр азы размӕ Дзӕгъиаты Зауыр арфӕйы фыстӕг райста Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинӕй дӕр. Фӕстӕдӕр та Дмитрий Медведевы номӕй, куыд фӕсчъылдымы активон хайадисӕг, афтӕ. 2015 азы хорзӕхджын ӕрцыд Стыр Уӕлахизыл 70 азы сӕххӕсты цытӕн юбилейон майданӕй. Фӕсчъылдымы архайӕг Дзӕгъиаты Зауыр ныр дӕр ӕнӕкусгӕ нӕ фӕразы, йӕ цӕхӕрадон ӕнӕкуыстӕй нӕ ныууадзы, дары хӕдзарон фос дӕр. Нӕхи кӕй фӕлӕ уыцы тых нӕ хъуызы бирӕ тыхӕй, фӕлӕ кусгӕ нӕ кӕны, зивӕг кӕны. Уӕвдӕлы зивӕг кӕнӕд фылдӕр фӕсаджынӕн. Уымӕй нӕ кусгӕ кӕна демӕ, уӕд фылдӕр сӕры. Хуыцау загъта афтӕ: дӕ разы сызгъӕрин ӕргуыбыр кӕм ис. Бакус мӕ, куыд сызгъӕрин афтӕ сисына куысты. Дзӕгъиаты Зауыр йӕ цардӕмбалимӕ схъомыл кодта цыппар чызджы ӕмӕ йын ис хъӕбулы хъӕбултӕ дӕр. Козаты Дзерассӕ, Тыбылты Эльвира, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Авд боксерӕй ӕхсӕзӕй бацахстой фыццаг бынӕттӕ. Ессентукийы уагъдцӕуӕг гом турниры боксӕй хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой не взонг спортсментӕ. Турниры хайадисджытӕ сӕхӕдӕг дӕр райгондӕй баззадысты сӕ архайдӕй ӕмӕ ныр уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕндӕр ерыстӕм. Ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сын загъта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Дыууыныстӕмӕй 30 апрельмӕ Ессентукийы уагъд ӕрцыд гом турнир боксӕй Хъазахъаг ӕхсӕнады атаманы кубок рамбулыны сӕраппонд. Цӕгат Кавказы бирӕ регионты минӕвӕрттӕ ӕмрӕнхъ турниры хайад райстой нӕ республикӕйы ӕвзонг боксертӕ дӕр, спорты галуан «Олимп»-ы ӕмӕ спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг боксертӕ сӕхи равдыстой аккагӕй ӕмӕ турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ авд боксерӕй ӕхсӕз бацахстой фыццаг бынӕттӕ. Уӕлахиздзаутӕ систы Гаджиты Гурам, Багаты Мурат, Мӕргъиты Игорь, Бабаты Станислав, Джиоты Арсен, Кокойты Лев. Дыккаг бынат та бацахста Хаситы Сослан. Сиддукимӕ нӕ фӕхуыдтой, авд сывӕллоны акодтон мӕ авд сывӕллоны ӕхсӕз первый местӕм ифтар ӕрхастам. Сӕхи равдыстой тынг дзӕбӕх, райгондӕй баззадыстӕм, уыдысты разный бирӕ горӕттӕй, Чечняйы уыдысты, Ингушетияйы уыди, Дагестаны уыди, Минводы йӕхуыдтӕг. Назран дӕр уыдис бирӕ кӕсӕм Пятигорск, Ессентуки бирӕ уыдысты. Нӕ сӕхи равдыстой тынг джах сывӕллӕттӕ ӕмӕ нӕм дарддӕр нӕ фид бакастысты, нӕ уымӕ нӕ фӕхуыдтой дӕр соревнованийтӕм дӕр ма нӕхи джахсӕттӕ кӕнджыстӕм, сӕмӕй равдисӕм дзӕбӕх успехтӕ. Иумиагӕй мӕ фӕнды бузныг, чи нӕм фӕкастис ӕмӕ соревнованийтӕм асӕм уыцы адӕмӕн. Ерысты кӕрон хуссарирыстойнаг ӕвзонг боксерӕн Гаджиты Гурамӕн радтой кубок хуыздӕр техникӕйы тыххӕй. Гурамыл цӕуы 12 азы, уый боксӕй архайы ӕхсӕзӕм аз. Ныридӕгӕн акодта 20 тохы ӕмӕ иунӕг хатт дӕр никуы фембылд. Нӕхи тынг дзӕбӕх равдыстам, довольны нӕ баззад иннӕ тренер дӕр. Ӕмӕ йын сӕттӕ кӕнджыстӕм 26-27 Алагирмӕ. Ерысты хайадисджытӕ райгондӕй баззадысты се нтыстытӕй, ныр уыдон сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕндӕр ерыстӕм, кӕцытӕ уагъд ӕрцӕудзысты Алагиры 26-ӕмӕй 29 маймӕ. Нӕ тренер нын кодта, тынг джах нӕхи равдыстам, авдӕй ссыдыстӕм, хсӕз первый рахастам ӕмӕ второй. Уый размӕ цардыстӕм Минводы, уым дӕр первыйтӕ бацахстам ӕмӕ второй. Ессентукийы уыдыстӕм авдӕй, хсӕз первый рахастам ӕмӕ второй. Не взонг боксертӕн сӕ зӕрды ис ӕрмӕстдӕр уӕлахиздзаутӕ суӕвын, ис сӕм бирӕ фӕндтӕ, махӕн дӕр сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр ӕнтыстытӕ. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13, ӕхсӕвы 10 градусы. Асӕст боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы. Рауардзӕн чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, Ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕны нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмол нӕ радов фембӕлдмӕ эфиры.